Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Tawr nar, Kalizaq-eu zawqjir aqjox-aer pyeuf nmr. Kalizaq-eu zawqjir aqjox-aer pyeuf nmr. Arbar laer mawrlar-eu mae le. Yeqsur Kali-aq, uqduq duqsaq pyeuf mae. Aqdui ha khaqdzerzaq ghaq yawnar haq par ghae lawr. Aqda ghaq-eu uqduq-aq Yeqsur Kali. Nar, aqda ghaq miqzaq-eu uqduq pyeuf-awr, miqzaq nar zaq-eu laftav jawr nae yamaeq-eu. Tiqtiv sar tiqtiv laer oeka-eu, arbar mawrlar taef lawr. Arbar mawrlar ngar-iq, Yeqsur Kali, aqda maqngeur nar khaqdzerzaq, aqma maqngeur nar miqzaq ghaq hawr nae yawqha-euq zaq arduq artiv-aer heulof yabi pyeuf nga. Tov-aer ghae-eu lof-aq lawr, Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer tov taq-euq Kalizaq-eu zawq laer pyeufler-eu mae. Tiqpov tiqnav aqduimaf-euq zaq teu uqduq pyeuf-ir nya lawr. Zaq-anr yawmuiq mawf uvlanr nar le. Zaq teu aqda aqma uqduq pyeufler nya. Zaq-anr yawmuiq mawf uvlanr nar, aqdui ha yamaeq naeq-a. Nawr ngaq-euq aqda aqma aerdawq narhaq laer. Ngaq li zaq ngaq-euq nymr-aq arcuiv 10 khof arcuiv dzaeq-eu baqda mirnae, dawq leur leur-eu siqnya lar, navlaeq laeq-eu siqnya lar. Nar aernaeq ma nar yawf mae. Miqyaer nae bawqtov tov taq dawr maqngeur-a le-or laer lawr, aqda aqma aerdawq ya narhaq nawr laer. Aqda aqma-euq aerdawq maqnarhaq ma laer ngeur lawr-aq, nawr irkanr nae dov-ir-awr lawr, yawqha pyur yawqha povpov-aer, yawqha yawqha sanqbof bi dzaw bi dzaw-awr yawqha daef-ir-awq. Heulof nar aqda aqma tiqjeq maqyur ngar laer lawr. Nymq-mr keuvni aqda aqma nae laeqhmq lavsav-euq gar nymr-anr jawr-awr, nymq-mr keuvni aqda aqma nae laeqhmq lavsav-euq pyur zmq jawr lawr-aq, aqda aqma-euq dawq ya narhaq le laer nga ma. Teughaq Miqyaer nae bawqtov teujeq tov taq-a laer lawr. Nymr-aq nawr zaq-a siq. Nawr nawq-eu nar tir teu aqda aqma aerdawq ya narhaq laer ngaeqnaeq-eu. Tov-aer maqngeur lawr-aq, nymr zaq teu aqduimaf-euq uqduq pyeuf-ir taq-awr, aqyawf jeq geufmawf nya laer aqdui ha ya zeur naeq mae nar. โทรศัพท์ โทรศัพท์ Samsung maqpar geuf nanr-a siq, iPhone smqbui dzaeq-eu, or, le mae, iPad geufmawf la laer le-eu le mae nar, tiqjeq sar tiqjeq. Arcuiv huiq lar nar lokeu le mae, aqda aqma lokeu maqzeur dziq haw gar laer uqduq pyeuf-ir shaw. Zaq-anr yawmuiq-aer maquvlanr lof-aer zaq jir ni uqduq pyeuf-ir nya. Nar, zaqmiqzaq, zaqmiqzaq jav keuv ma de. Zaqmiqzaq jir ni yawqha-euq khaqdzerzaq teu yawqha-euq gar yawmuiq-aer maqmr-aer maqmr nawr-aer lawr de. Nymr gawq gawq gawq-aer yawdoer doer doer maqmr nawr lof-aq, miqzaq teu uqduq pyeuf-ir nya nga, khaqdzerzaq uqduq pyeuf-ir nya. Teubaqda mirnae zaqyo aqli yawqha Miqyaer nae baetaq-eu zawq-eu aqda pyeuf ma laer ngeur lawr-aq, yawqha aqda yawmuiq-aer yada, aqda yawmuiq-aer maqda lof-aq, aqma teu aqda da lar zawq lafkhoer. Aqjeq baqda mirnae nga, aqda teu aqda maqda baqda mirnae aqma aqda da lar mae nar. Maqda-aer maqghae nya baqda mirnae zawq deuq zawq lafkhoer-aq aqda yajawr-eu baqda mirnae. Teumirnae zaqyo aqli jir ni yawqha-euq gar yawqha yawmuiq-aer siqnya. Ngar-aq khaqdzerzaq yawle, ngar-aq zawq-eu uqduq pyeuf le. Teubaqda mirnae zawq-eu uqduq aqgeujeq pyeuf nga aernar, yashar noeq ngar nae zawq-eu zawq aqjox le aqjox tov baq nga. Dzeurlaf ngae aqduimaf aqkaq beu yaw-awr laf-aer mae nae aqda ghaq maeq lawr le. Yar aqgeu kawq myaq-ir-eu laer teu, zaqmiqzaq nae yarbyaf yabyaf yar laf, khaqdzerzaq nae yarbyaf yabyaf yar laf. Khaqdzerzaq nga. Khaqdzerzaq irdov nae yarbyaf yabyaf taq-aer nga. Arhuini myaq le khaqdzerzaq bawqtov yadov nga. Caer myaq bor ka le khaqdzerzaq bawqtov tov nga. Or shawr taef lawr. Nar, yaeqdui sholo orlo-anr pi-anr teu ghawqmya, aqda maeqhu hu-awr nae manq tae tae caer nyawq, caer ya nawq, caer ya diq, caer ya pi-anr, caer yir tsov nymr tsov aqda gar taef mae nar teudeuq nar, aqda yawqha gar yawqha jav. Aqda yawmuiq maqda lof-aq, aer nymr pov jawr-aq, aqma teu aqda da lar-awr nae nymr mq dav dav-awr uqjir joe ler mae. Sharnoeq taq-eu de. Ngeur mq ngeur nya laer, ngeur mya laq. Yapir taef-aer gawrpuq taef-aer dawrdawr jawr, yawqha gar yawqha maqmr ni nymr-aq pyavle nuiv nawr miqzaq ghaq taeq-awr, nymr dov-awr nymr mq shawq-eu gar ghae miqzaq shawq-eu ma shawq lar mae nar nymr pov jawr-aq. Aqsur ghaq gar nar teu nymr mq kur laf shawq-eu. Aqli-euq gar nga. Aqli-euq gar aqli laer yasiq nya. Dawrdurni heuzir lafkhoer aqli-euq gar teu aqgeujeq la laer yawqha yasiq nya mae. Jeq ghaq jeq keu keu, pyurshuir myawqganq pov, yawqha zawq dzaqloq dawrloq ni, nymr dzanrzar aqjox lavsav-eu, mirtsaq dzanrzar aqjox lavsav-eu, aqjox bi le dav-eu, aqdui ha aqda bawqtov yawtov mae laer dawrtsuif nya ma de. Teunar-eu aqdui ha yasiq nya paq ghae, nar aqda yawzeu yabaw paq-aer ghae khoer-aq, Yeqsur Kali-euq aerdawq ya narhaq-eu mae nar. Nawr yawqha nuikhanr taef-aer geuf maqngeur, Yeqsur Kali-euq nuikhanr ya geuf mae laer aermawf-eu teu ma. Heunar-eu paqlaq dawq nga lawr. Aryamq jir maeq jir de, heugar nae arsaq tiq ghaq saq ma dawr. Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.